I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we thank you, oh Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. Hallelujah. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bueno, Apo Dios, gyaman kami, tikinaimbag mo ti biyag iti tumunggal may sakada kami. And here we are, your children, your chosen generation that you have called, Lord, to proclaim your goodness and your greatness all throughout to the ends of the earth. There is one body, we have one Lord, united in the Spirit, we are going forth with His praises on our lips and His sword in our hands. We are
goodness, O God. Thank you, O Lord, for calling us your children, your chosen generation, to proclaim your goodness, to proclaim, O God, the good news of salvation wherever we are, wherever we go. So tonight, it is our prayer, Lord Jesus, that you stir in us that desire and passion, Lord, to declare who you are, Lord, to every person that we meet. Nga nakamamukin ka, Hesus Kristo. Agyaman kami, O Apo Dios, because you have not just called us, but you have also empowered us, Lord, to do the mission mo dito'y lubong, Apo Dios. Tulungan na kami, O Ama, not to be cowards, Lord, but to be bold, Lord, in proclaiming your goodness and the good news of salvation to everyone. To you all the glory and honor belongs. This is our cry and prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maridayaw ti Apo, adante ti gundaway manan nga makitontongkin kwa na. And greetings to everyone. Oray pa dagiti ada ti luglugar nga krakarag di balbalay daman kung dadumapman nga pagurunungan na iti krakarag kanya po Diyos. Awis nung kaman iti Genesis iti Genesis chapter 12 may papan iti panangayab panangibaon ni Apo Dios ken ni Abraham nga mapan iti lugar nga pangibawnan na kinkwana. Ibasak iti Ilocano version, mangrugi dito verse 1, agingana ti 5. Genesis chapter 12, 1-5. Kinuna ni Yahweh ken ni Abram, manawam ti pagilyam, dagiti kabagyam, ken amam, ket inka iti daga nga ipakitaktukin ka. Paraburan kanto iti adu nga anak, ken apuko ket agbalindan to adakkel a pagilyan. Bendisyonan kanto ket agdinamag to tinagan mo tapno maosar, tinagan mo a pagbindisyon. Bindisyon akto, dagiti mang bindisyon ken ka, ngem ilunod ko to, dagiti mang ilunod ken ka. Dawatan to dagiti amin na nasyon ditoy adaga a bendisyonak ida akas iti panang bendisyon ko kenka. Tinungpal ni Abram tibilin na ni Yahweh ket pinmanaw iti Haran idi agtawon ti 75. Inkuyog na ni Sarai nga asawa na ken ni Lot a kaanakan na. Intugot na ti amin na sa nikwa anong na ken amin na nagbalin at tagabo na ijay Haran ket nagluwas da anapan da iti Kanaan. Ti Apo bendisyonan na ti maadaw ti ditoy nga pampabilig kada tayo ken punan tayo iti panagitungtungkin ko na tatangarabi. Masarak tayo ditoy iti may palpalagip kada tayo nga nang basbasa, may papanti kabibiyag ni Abram nga inayban ni Apo Dios inbauna iti lugar nga hanang nga amo. Tahan na nakita dito pangibabaunan ni Apo Dios kinkwana. Ket intungpal na dayay. Ket iti itsuraan na kunana ni Apo Dios ken ni Abram nga pagbalinen kanto adakkel a pagilyan. Kahit nangasawen si kanto ti agganak ket adu nga tattao, adu ti tattao nga mabuangay ti ili, mangbuangay ti ili iti nadumado mga lugar ket si kanto ti ama. Nakaskas daaw ta ni Abram ket kunana ti sa magana ditoy iti panangitungpal na ti bilin ni Apo Dios kinkwana. Ket agtawon ti 75 nga pinmanaw dedi Haran nga mapanday di Kanaan kasintugot na dagiti da nga adadipan ken sansanikwana. Ket ni Sarai nga asawa na lupos
basig. Kat nakaskas daw ta kung kunakit din ni Apo Diyos nga pagbalin kanto ng naganak. Adato iti ganak mo, agbalin nga pagilian. You will become a great nation. So, dayay nga imbaga na diya ti pangalaan tayo ti topic tayo nga vision. Tani Abram, numan pa'y kasit kasasaan na, jak amuno kadagiti kat iti salunat na kat kasyay mutlaang iti lalaki kat ada di chimpong no ka mababae nyari yayan agminopos lalaki mo't ag-andropos kat 75 ti taon na kat mabaling nga jay nga time kat no tatanga edad ti pangidildiligan tayo nag-androposan na ngam kung kunalatan ni Apo Diyos nga agganak maganak kano siya umaro kano ti anak na umaro ti apo ko na kat agbalin nga pagilian kat ni Saray na labit ti taon na mo kat 65 ta iti panakitungpal na detoy iti nabayag nga chimpo din manon reta nga sinmata. So the vision that is being shown kani Abraham kat makikita na nga ay magana kakayam. Makikita na nga nagadu ti anak na, nagadu ti apo ko na, dati makikita na nga nasyon. Grupo ti tao nga mabubuangay nga agdaydayaw kinkwana. So from that time on nga awan ti kabaelanda, dati makikita na ti vision no silmata nga makikita na nga ganak na nga inbaga ni Apo Dios nga maganak kanto kot balinga nasyon na ito'y manipot king ka tabindisyonan ka kahit siya sinuman mo't nga mangilunod king ka siya ti mangilunod kanakwada kat sikanto ti agbalin kanday ti ganak mo nga instrumento ti bendisyon dayay ti makikita habang agbibiyahe ni Abram. Ta Abram mo iti ababa nga naga na sakbay iti panangitungpal na ti mission nga iti Apo kinkwana. So nga dayay nga sinmata uno vision nga na itid kinkwana kat maki-identify tayo nga kadagitoy kat saan laeng nga itiganak nga na fisikalan ti ibagbaga ni Apo Dios kinkwana no di pay kat iti na espirituan nga agdaydayaw kini Apo Dios nga agtawd kinkwana. So kadagitoy ti awag ken ni Abraham kat ama iti pamati. Father of faith. Gapo iti pamati na kani Apo Dios ka na may istorya ti adu nga pakaistorya na deta nga may papan kani Isaac nga may nga pinutot na later on. So dito nga sinmata kahit kung nga buludan iti na tuntutungtong dagiti nagit attend iti libro kan panunot ni Cesar Castellano si Bogota, Colombia nga puunanda iti nagprogresoan iti trabaho ti Apo ijay babon ti panindala na may papan iti strategy nga adakin kwa na ipat panakaitong pal iti vision kanya na ni Cesar nga Castellanos na define na iti vision uno sinmata nga kapanunutan ni Apo Dios ngayon kabil na iti pautak ti tao nga iso ti kalat nga kahit nga gunudan. Vision is God's idea placed in the mind of man as a goal to be achieved. So nga da nekabil iti panunot ni Abram nga makikita na nga ganak na. Kat from time to time, adda dayay nga susuruto na, guide post na, guideline na, nga iti aming aramid na kasyagayang nga may tungpal. Now, as we identify ourselves, may papan iti na espirituan nga banag,
iti napalabas na tungtungtong tayo iti may papan, iti vision ni Jesus Christ, iti Matthew chapter 28, iti verse 19, iti panagkuna na nga, in kayo kat pagbalinan niyo, dagiti tao ti aming nga lugar, nga pasurot ko. So nga, ti makikita ni Jesus Christ, iti aming nga tao ti lugar, agbalin nga pasurot na. Kat ti mission, ti mission dagiti mapan, kat to go and make disciples for Christ. Apanda, mangidaulo, ti agbalin nga pasurot ni Kristo, iti naduma-duma nga lugar. Aging gana kadagitoy, ti vision pailaang. So nga, iyamanan tayo iti church leaders, iti Nazarene, inakabilda sa jay nga may butbutaktak iti NMI, iti SDMI, ti young people ti amin nga, ti vision ti Nazarene kat making Christ-like disciples in the nations. Ngam, kada tayo, naibaga tayo nga community ta, mangrugi tayo ti community dito, kat tinasyon mo't lang kat agbaling nga dakkel nga community tayo, so nga, we cannot go to farther places, no, hantay pa nga, nairugrugi iti arubayan tayo. Or the challenge of one man who said, what makes you think that you become a missionary to win souls in Korea if you have not won a soul in your neighbor? Ngam da jay, it's just a challenge in the mind ngam ti sinmatakot kasi magkita na. So, da jay kung kunak nga strategic initiative o no strategy pamuspusan tap no may tungpal ito nga sinmata nga nangibaunan ni Apo Dios kani Abraham nga agbaling nga nasyon kat agbaling agdadayaw kani Apo Dios nga sumot lang kani Jesus Christ in word ni Cesar Castellanos iti kastoy nga win, consolidate, disciple, and send. Mga lukoy kati pastor ni Apo Yesu Kristo, kalpasan na deta, alukuyom nga agbalin nga kamkamang ti church, consolidate or assimilate. And then, nung na-assimilate data na win, iti may nga bagi, and then, isuruam ti panagbiag ti kinakristyano. Ti panagbiag ti kinakristyano, kaya amuna ti kararag, amuna ti mga saba, amuna ti amin nga aramidin na madiscovery na ti discipleship sessions, dagiti umiso nga kababalan nga ito ni Apo Sinko na kalpasan nga na disciple da kita da ket isend mo tapno arami din naman tinarami da ket dayta iti cycle nga na i-reward tayo in some ways nga win, assimilate, disciple, and assign, and then assign agsa-cycle kakapsat ket dayto ti makita tayo nga dayto da na mararamin dayto administrators iti churches kat ada deti tartarayin ng golda. And there are churches just a round lang awanti vision na. So kasla self-maintenance. Ngam ni Apo Dios ito tinaypakita na may papantisin mata vision kat kapuna dito iti pangawisan ti panpanunod tayo nga ag-focus tayo ngay kararagan tapno amin kumangan namati iti goal ditoy nga kahit kung aburudon nga ure mararamin matlang kat every believer a leader. Tunggal namati ka na po Isus agbalin kumanga manangidaulo. Ti kararawa nga may kanya po Isus, dahil ti kararawa nga may kanya po Isus nga agbalin na nga leader mo't o may suruanda. Kat naduma-duma nga wagas iti panagbalin nga leader iti maysa nga anak ni Apo Dios ta nagduduma man nga talaga. Hangam amin ket teacher, hangam amin ket farmer, hangam amin ket abogado, hangam amin ket carpenter and so forth. Nga dadya iti wagas ni Apo Dios nga nang bingay iti sagot tapno may tungpal ti naiplano na. So vision in purpose ni Apo Dios may tungpal kumadeta baba ng kadatayang iglesia. Kaya ito iti prayer tayo. I was challenged
Iti kabisa tayo na ibaga nga, apay na makaya kayan magay may dadalang ko sa kararwa. Kat itatan adan ti mararamid, yumat lang babon nga kadwayo isuna. Kat kat ada silmata na nga nabayagak ngem anyang nga ti mararamid nga maidalan ti kararwa kaya nagbalin nga mamati dagijay agbalin nga mamati dati generation nga yan ko actually ni Abram asa mo tayo kat generation na dagijay amin nga naibili na ni Apo di nga pan kat tatan just to bring to our minds ulitin dagijay vision so that ay panunot ni Apo Diyos in pan natin panunod tayo nga iso dati ti gun-gun-urun tayo tartarayan ti ang aramidan nga amin kuma nga karkarwa iti kabailan tayo nga influensya kat agbalinda nga pasurot ni Apo Diyos agbalinda nga leader believer agbalinda nga believer agbalinda nga leader kat ti strategic initiative uno wagas nga marami kat makikita tayo kung mga dati mawin kat nga nawin na para ni Jesus Christ uno pasurot ni Jesus Christ may surusuruan da ko matapno amuda nga agkararag amuda mo't nga mangibinga sa ti Apo iti way nga nalabit agda-drive kat istoryana ti kapadasan na uno gab-gab yun ko kastaymot nga pagpabiligan natin na mati and so forth. Kat no nalpas ko madagijay dang rather on the process pa lang datay panaka winda panaka awis da nga agmembro iti grupo and then panaka madama nga discipleship da panaka susuro da kat ada kumot may assign uno ma-send kat no dayti area of ministry kat mafilapan da kat ada ti may bunga ni Apo Diyos, mga benisyon itreto nga palagip, re-emphasis, may papanti vision through Abraham that aming nga influensya na balin nga nasyon nga agdaydayo kinkwana, kada tayo mo't in our little way, kan aming nga kabalan tayo, adamot latada tayo sumurot kini Apo Diyos, na mabumilag, nagsabi kini Apo Diyos, babaan ti dati pangkitaan tayo tibiyag tayo ngay nayaban na nga da panggap na. He has called us for a purpose and that nga purpose kat mapadayawan isuna kas na ipalag po na palabas nga talong nga area ti ministry tayo lata awan daddo mga ministry to God that is worship, ministry to the believers at equipping and pambilag kan ministry to the world uno panakaya si dagdag iti hanga namati paikinkwana. Maridayaw ti Apo ket dati nga babang refreshing. Siliwan tayo man ti panakay kamang abanti prayer. Ama nga nalangitan, maridayaw ka. Uwan pinanggap mo nga inarami ti tawang daydayaw kin ka. That was your original plan. And nakita mi Apo Diyos ti prosesam, iti panangayab mo kada iti na isagana kat inbaon mo. Amo mi Apo Diyos, iti galad nga nepay iti tunggal maysa kada kami nga maapo dugdugaman pay kadita aging gana nga adda pay ti mapabiling nga nalpasan nga namati uno adda dayang nga namati ti kabalay mi uno kaaruba mi katrabaho mi kamamumi kat kabailan mi nga mangibingay Apo kabalan ti tunggal anak mo nga leader mo nga mangistorya iti kasta nga maisalakan uno umay king katap no mapaimbag no saksakit uno mga mo Apo Dios iti prinsipyo mo iti pagkarayam kat agbalingan na bunga Apo nga dipon mo. Ama salamat iti nakaypasatan ti tunggal maysa agyaman kami mo ti instructor ti church mi nga ada iti mang taming kaditi agtutubo kaditi ubing kaditi natengan ada ti mission mi Apo Dios iti adayo nga lugar ada mat Apo Dios iti naitalek iti panang asikaso kada iti properties mo nga stewards kung trustees Apo ket Apo dati nga area those are just means of Father nga iti mission mo nga iti umilik at agdaydayaw king ka marami da. Thank you God. We submit to you our bodies. Dagiti maramidan mi. Kaya't amin nga namati, amin nga na-influensyan, babaan iti wagas nga naaramat mi iti tunggal maysa kada kami, maidaydayaw ka.
Taday iti trabaho, agragsak kami, tanay pasat kami Apo Diyos, iti datoy na daklan, nga mission mo, idi kanita, aging ganang awan kapailangan nagsubli o Lord Jesus. Manidayaw ka, kararang mikan panagyaman mi tiking ka, tinagan mo Jesus. Amen. Mga nailangitan, nagyamang kami, tinadal kan reminder of a vision, Father God, and we come before your throne of grace and thank you, Father God, and ask for your help again. We lift up to you our brethren in India. Ama, you are God, you are powerful, and you are in control. Father God, we see the sufferings of our brethren there, and we just call upon your mercy and grace to be upon them. Father, that may you protect, Lord God, especially, Father God, the believers, Lord God, that the non-believers will see the difference, Father God, for those who have followed you and who seek you, and that you would heal them and protect them. That, oh God, you will use these happenings, Father God, for your glory, that your name will be glorified. May you raise, Father God, those compassionate people to just reach out and help and shine the light of Jesus, Father God. We thank you for the generous heart that supports them. And Father God, we thank you for your protection upon them from this virus, Father God. And we pray, Father God, for our brethren, the believers, our co-Nazarenes, Lord God, that they be seeking you, Father God, and just holding on, Father God, to your hope, Lord God, and to the truth that you are in control and you are faithful. Kastamot, Ama, nga tag-ay mi, kapsat mi, jay Myanmar, Ama, sikati, agtrabaho, jay nga pagilian, Father God. We pray, Father God, for your supernatural power to work, Father God, upon those forces that controls the government. I pray that you will raise up leaders, Father, that will just put the solutions to that problem, political problem, in Jesus' name, because you are God. We do not know how, but Father God, you know how, because you are powerful. And we just pray again, Father God, for our brethren in Myanmar, especially those who believes in you. We just pray for your protection upon them, Father God, supernatural protection from the work of the enemy, from the abuses, Father God. We pray, Father God, that you will just protect them, Lord, and that you will just send people to help them, Father, to provide for their needs, Lord God, to heal, Father God, those who are wounded, Almighty God, to send help, Father God, of those, protect also those the frontliners who will help them, Father. Oh, hallelujah. You, oh God, knows what they need, and we just come before you, Father God, and just lift them up to you, for you to help them, Father. We thank you for your love. We thank you for your mercy, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Madadayo nga Ama, iti nga kanito, umay kami ken ka nga mangi kamang kadagiti bibiyag mi ken ka katsapala kadi Apo Dios, iti nga panagkararag mi, so kimatom dagiti biyag mi, panunot mi, tapno linisan da kami, katawan iti makalapod, iti panakitungtong mi ken ka tatang arabii. And Father God, we pray for the churches kadi Apo nga sika iti mangipaay Apo Dios iti panakariing dagiti amin nga kamkameng dagiti iglesia. That Lord iti daytoy nga tiyempo ket isu kuma Apo Dios dagiti adda nga umasidegan miken ka. Dagiti anak mo Apo Dios ket umasidegda ken ka. Nga Apo sika iti mga ipaay iti panakabalin manipod iti Espiritu Santo tapno ikatem iti anyaman nga pagbutbutngan dagiti anak mo anyaman dita Apo Dios nga damag nga mangmangegda saan kuma nga iso iti mangituray iti panpanunot da ket agbuteng da no diket Apo kas inkarim nga sika iti mangalad ken sika iti mangaywan kadagiti anak mo. And so nga amin nga iglesia na dumaduma Apo dagiti iglesia nga maapo Dios italuk mi nga sapala kadita may maysa iti adda nga
focus mi nga iti mang padayaw ken ka nagserve ken ka Apo Dios. Kat oray iti daytoy nga church mi ditoy Pico, dagiti iglesia oray pa iti entero nga Pilipinas, entero nga distrito italek mi amin dagiti iglesia nga si ka Apo Dios kuma iti mangituray nga saan nga dagiti tattao no di kat sika iti mangidalan, sika iti mangisuro kadagiti amin nga ministers mo. Iti rumbeng Apo Dios nga maaramid kang runaan iti daytoy nga panahon. Kat sapala kadi Apo Dios tano adaman dagiti maupupay nga trabahador mo iti nagan ni Jesus ipay mo kadi iti bilag nga na espirituhan kadakwada tapnohan nga agtuloy iti panakaupay da kat ma-depress da no di kat Apo kas in karim nga sika iti mga iwan ken mangitag-ay kadagiti amin Apo nga adipon mo. Kaya tagyaman kami Apo Dios ta kadagitoy nga gundaway kitkita mi iti aramidom kadagiti na duma-duma Apo nga iglesia ken oray pa iti daytoy iglesia ditoy Pico kat sapala kadi Apo Dios ta sika iti agtultuloy Apo nga mangisuro, agtultuloy nga mga tubngar kada kami dagiti anak mo no addaman dagiti banag nga maisiyas iti pagayatam. Agtultuloy ka Apo Dios nga mangidalan kan kastamot Apo Dios adda kuma nga kankanayon iti napakumbaba Apo so napakumbaba nga pakinakem nga mangaramid kadagiti ipaaramid mo kada kami agsipod ta iti panggap mo iti biyag mi kat iso iti kapipintasan iso nga kas anak mo kumaapo Dios natulnog kami nga kankanayon ken ka kat iso iti kararag mi nga sika iti kanayon nga mangidaulo kada kami babaan ti panagtignay iti Espiritu Santom. Kat maraydayaw ka, gaputa, mapadpadasan mi, iti panangidaldalan mo, panangisursurom, kat sapala ka di. Ta agtalinaad kami nga napasnek ken ka. Kan adaan iti si papalubos nga rikna, nga mga ramid, kadagiti paaramid mo kada kami. Iti dahi timat nga gundaway, Lord, at Apo nga ikamang mi, iti gobyerno mi. Agyaman kami, Apo Dios, iti leadership na ni Duterte. No man pa'y adda Apo, dagiti pagkapuyan na nga maapo Dios, agyaman kami, ta ado dagiti makita mi nga nagsayaatan mo't iti ili gapo iti panangidaulo na, nga bigbigan mi nga gapo mo't laeng ken ka. Kat Apo sa palakadita, agtultuloy iti dayta nga panagpakumbaba na ken ka, tapno may daulo na iti daytoy nga ili nga Pilipinas, kan kastamot Apo dagiti amin nga senators, amin nga congressmen, dagiti judges, Apo Dios, dagiti daduma nga opisyal, representatives, Apo Dios, dagiti LGUs, sapala kadita makipagmaymaysada, no anyaman Apo iti ada nga arumbeng nga maaramid kuma, kat makipagmaymaysada itirik na tapno daytoy nga pandemya kat malabanan kadi Apo Dios kan anyaman Apo dagiti kasapulan iti daytoy nga ili kat adda Apo Dios nga mai-provide. Sapala kadi Apo Dios ta ikam isuda dagiti nga leaders mi iti wisdom no kasano nga sangwen daytoy nga panawon no kasano Apo nga maisubli dagiti maaramid rumbeng kuma nga maaramid. Kat sa palakadita sika iti kanayon nga mangituray kuma. Uray pa iti panunot dagitoy nga leaders mi. Kat ikatem iti anyaman nga espiritu iti korupsyon kadakwada. No di kat Apo mulam iti panagraem ken ka, panagbuteng ken ka. Kan sa palakadi Apo Dios ta uray kadagiti sumarsaruno nga ada nga election dawaton mi nga idalan mo. Iti tunggal maysa tapno dagiti kuma addaan iti panagraem ken ka panagbuteng ken ka ket isuda iti mangituray iti ili dagiti kuma Apo Dios nalinteg ket isuda iti agturay gapo ta kunam nga no agturay dagiti nalinteg ket iti nasyon agragsak ket no agturay met dagiti saan nga nalinteg saan nga napintas iti pagbanagan iti ili isu nga Apo isu iti karkararag mi nga manayunan pay kuma dagiti namati nga opisyalis tamno iti kasta napigpigsa
iti adda nga bilag da nga implement wadaman dagiti rumbeng nga linteg nga implement da gaputa ad-aduda. Ket apo sika iti agtuloy nga mapadayawan iti ilim nga Pilipinas ikamkamang meken ka nga sika kuma iti mangituray iti amin apo mangrugi kadagitoy nga leaders mi ket sika apo Dios ti may tagtag ay ken italok milata iti biag iti tunggal maysa nga Pilipino da kami nga sumurso da kami apo Dios nga saan nga opisyalis italok milata ngano anyaman iti ipaulog iti gobyerno mi ket adda kumadya si papalubos nga rikna nga aramiden mi dagitoy apo Dios nga paglintegan ket italok mi iti biag iti tunggal maysa ken ka ken agyaman kami kadagitoy nga opisyalis iti ilimi sa palakadi apo Dios ta agtuloy da nga agpakumbabaken ka ken kastamot apo Dios agtuloy da nga mangaramid iti akumda nga adaan iti ayat nga saan nga mapilpilitan iti rignada ket maraydayaw ka apo Dios iti daytoy nga rabii gaputa amin dagitoy ket isuda iti inkamang mi ken isuda iti dinawat mi gapuken babaan iti nagan na Jesus nga nangisalakan ken nang subbot kada kami. Amen. Kararagto ti pampamilya. Tuloy mi apo nga masidagkin ka iti daytoy nga naipalagip ken nakitungtungam kada kami iti sirmata nga inpaay mo ko ni Abraham. Ikararag mi matlang apo nga daytoy nga sirmata kadwana iti dagiti kapamilya mi matlang apo. Dagiti dayo paiking ka katikan na kami iti sirmata nga mga sidag kadakwada tapno mamati da ken mamamuda ka apo iti panagbiag da nga ikatsurutan da ka. Ken kastamot ama iti kakabagyan mi nga saan pa nga namati. Kat isu iti dawat ken kararag mi matlang nga aramatom iti biag mi kasagtimok da nga aramatom nga panangyam amum ti kinasasinom kadakwada. Kat may kapiyada mat king ka kat maibilang da iti daytoy nga sirmata nga anak ni Abraham nga naespirituan kat maibanag mi matapo iti nangayabam. Itultuloy mi nga ikamang matlang iti biag ti tumunggal may sa kada kami. Akas iti pamilya mi aramatom nga testimonyo iti komunidad nga nang imulaam iti tumunggal may sa. Pangararamatam ti tumunggal may sa kada kami nga agtimok kan kastamot mang ibiyag iti ayat mo nga makita kumadag iti kakaaruba nga sumurot namat kan mamati daking ka. Katapo iti daytoy nga partina iti sirmata kat maibanag damat lang ti panagbiagda. Itultuloy mi nga ikamang ti kasapulan ti tumunggal pamilya iti daytoy nga gimong kan kastamot apo iti kakadwami nga namati nga isu nga pangararamatam iti biag ti tumunggal maysa. Itultuloy mi lang apo nga ikararag dagiti education sector. Kadagiti ubing nga iskwela ka apektado apo iti daytoy nga pandemya ket iti adjustment da iti online classes dagiti blended classes da dagiti modular classes ikamang mi iti DepEd iti CHED iti Tecmoc schools dagiti mangidadaulo ken kastamot apo dagiti mamaestro kadagiti da nga naduma-duma nga eskwelaan iti panangipaay mo apo iti bendisyon mo ti kinagaget kadakwada ken panakaawat kadagiti da nga pamayan ti panagisursuro ikamang mi ti amin apo nga estudyante dagiti elementarya ti ubing apo iti pre-elementary ken kastamot dagiti secondary kan kastamot ti kolehiyo dagiti dumapay apo ang eskwela ti higher education nga maibanag da apo iti panakaaramat na iti daytoy nga institutional education providers ket sika apo Dios iti mangbendisyon nga addalata nga agtuloy da iti panagbiag panagadal ket maibanag damat apo iti panakaawat ti panagadal da iti kinasasinom ken kastamot iti abilidad da nga mangawat apo iti paspasamak iti lubong ket makita da iti kinasasinom ket agbalin damat nga pasurot mo ket partida apo iti sirmata nga inpaay mo kadagitiin mon una. Agyaman kami agtultuloy apo iti daytoy nga nangi talkam ti tumunggal maysa iti impluwensa ket aramatom iti biag ti tumunggal maysa nga agbalin nga testimonyo nga nakay-ayo ti sangwanam ken parti na apo iti daytoy nga sistema nga inpaay mo iti daytoy nga gimong ken tinadumapay apo nga pamayan. Salamat Lord ket ikamang mi dagiti nga concerns ti tumunggal maysa iti personal iti health ken kastamot ti pampamilya iti pagtrabahuan ti tumunggal maysa.
We specifically intercede kadagiti kakadwami as our partners in the ministry, Apo. Kadagiti kakadwami nga inawagam nga apektado iti daytoy nga sakit itata. Specifically, we pray, Father God, kani Pastor George kayong inga, iti recovery na matlang from COVID, Pastor Brian Lopez, Apo, nga madama matlang recover iti nga hospital iti Baguio. Kadagiti kakadwami, Apo, iti distrito mi nga affected. Uray, Apo, ni DS nga Marcelino Choco, iti saka na ikamang mi dayta, Apo, nga saka na nga maagasan, Apo, nga totally no nyaman iti cause nga infection. Ikamang mi dagiti kakadwami nga miministro kon papastor kan church leaders iti dito nga distrito mi nga apektado matlang iti COVID, iti recovery da, Apo, iti panangipaay mo iti napintas nga salon at kadakwada, nalawag, Apo, nga panagpanpanunot kan kastamot panangipaay mo iti namateryalan kan napinansal nga kasapulan da itata. Ikamang mi dagiti kakadwami nga araramatom nga agbalin nga bendisyon kan encouragement kadakwada. Whether na nyaman nga pamayan iti suporta kat bendisyon nam daida kas agtuloy kami iti daytoy nga panakimemay sami iti daytoy nga gimong iti Church of the Nazarene kas a global church as we function together. Kat we continually lift up to you even dagiti kakadwa nga nawananda iti ayaton ti biag gapu iti daytoy nga saksakit ken daddo mapay, Apo, nga saksakit. Ito nga tiyempo iti pandemya. Kat ikamang mi iti continuous comfort mo kadakwada. Kanituloy mo garod, Apo, nga mang bendisyon kan mga ramat nga itinalawag nga sirmata nga inbabam iti tumunggal ministro nga inawagam, Apo, kadagiti na dumado mga lokasyon iti daytoy nga distrito mi. Kan kastamot iti field mi, iti daytoy nga region mi, kan kastamot, Apo, iti global church. Dadagiti kakadwami, Apo, nga mangidadaulo iti district level nga imununada gapu iti daytoy nga paspasamak. Adamot ti kakadwami, Apo, nga imununa gapu iti naduma-duma nga factors iti daytoy nga paspasamak iti lubong. Ngam patson mi, Apo, nga isabot mo iti panang comfort kadagiti nga pampamilyada. Iti kasapulan dagiti nabakbakantian da, Apo, nga ministry nga intalak mo kadagiti nga luglugar through the Church of the Nazarene. Katikamang mi dagiti da nga kakabsat, mamati kami, Apo, nga han mga baybayan dagiti kakadwami nga Nazarenes nga ada iti leadership da, Apo. Bendisyonam garod, Apo, iti daytoy nga panangibanag mi iti mission mi akas may nga gimong. Kan kastamot as we function in the body of Christ nga nang awagam in the bigger church. Katulungam, Apo, ti tumunggal may isang agbalin kami nga encouragement. Kadagiti kakadwami mo tinadumado mga grupo. Kan kastamot nga panangaramat mo iti panangibanag mi. Iti daytoy nga season, Apo, iti panagbiag mi iti rabaw ti daga. Kat maibanag mi latta iti daytoy nga sirmata to make Christ-like disciples in the nations. Salamat, Ama, kat ituloy mo garod nga bendisunan iti ministry nga intalak mo kadagiti amin nga kakabsat mi iti daytoy nga local church. Uray dagiti ubing, uray dagiti imuna ti tawtawanda, si Kaapo Dios iti mangipaay iti nalawag nga sirmata, iti panakimay sadamat lang, Apo, iti daytoy nga sirmata no nyaman, Apo, nga aspeto iti contribution da, babaan ti panagkararag, babaan iti generosity, ti naduma-duma nga pamayan, babaan iti panangidadaulo, babaan ti panangipan iti field, panagbisbisita, panakikumusta, kanda dumapay, Apo, nga pamayan. Salamat, Apo, kat aramatom garod iti panagbiag mi akas aramatom mat nga bendisyon kan silaw iti retirabaw ti daga. Dagito iti tarigagay kan dawat mi kan kararag mi tatanga tiyempo kan dagiti dumapay, Apo, nga banag nga han mi nga naibalikas kat itultuloy mi nga itungtungkin ka kadagiti gundaway nga ipalpalagip mo kada kami. Dagiti garod ti dawat kan kararag mi tinagan ti Ama ti Anak kan ti Espiritu Santo. Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen.